Gelek devlet adıma bavêje yanî. Çire ne Birê me çend adım avêtin. Yên Kurd olarak, millet olarak mesela millet jî dixwaze ya. Gerçekten millet dixwaze. Em hemî dixwazin. Kîr navê em rehet ji xwe re yaşamışın. Em bikan ez manê xwe xeba bidin. Walla me divê Serok Öcalan derkeve. Gerçekten jî yani. Ve derkeve ya. Ve çend sola wê de yani çittan ew din biye. Wextê derkeve belkî em dünya pişkî fara bibe. Bes e walla yani meş siyaseta xwe ew dina xwe da yönetima xwe da qoqo reş yani. Rastî jî yani. Ti tiştê me tune kî. Ti tiştê me tune. Em nikan biçin Karadenizê bêjim ez Kurdim. Ez nikan biçim Stenbolê bêjim ez Kurdim. Herû Kurdên me yek ezilmiş dibe. Bûna ku dibêje tu Kurdî lêdan dixwin. Çend oyla welê heta hatine kuştin yani millet. Strankî Kirmancî dibêje yok efendim tu terorîstî. Ev ne alaka terorîstiyê tune. Em ne terorîstin. Em welatsever in. Em dewleta xwe jî hez dikin. Em miletê xwe jî hez dikin. Me divê em jî weke însana yaşamış bin. Tiştî xwe jî derêxin. Me divê bilo dewleta me jî adima bavêjin. Bilo serokê me jî derêxin. Bilo va ceza ev ya devê we vekin. Bilo siyasetçiyên me hemiya berdin. Me divê yani em jî rehet bibin. Em jî weke wo. Türk çawa yaşamış dibin me jî dibe em jî wisan yaşamış bibin. Ama yaşama me Kurdayı tune wisa. Çünkü serokên me girtîne, Birêz Öcalan girtiye, girtiye. Ji bona çi girtin av? Bu çünkü rastiya xwe dane, gotine em Kurd in, hatine girtin av. Wextê devlet gav bav jê Sûrêcê çêbê. Xwedê ew nav jê Sûrêc tune. Xwedê Sûrêc xweş e, dinya xweş e. Însan rehetiyê de ti nexweşî nebê, ti newê kuştin, ew ji hemiyê xweştir e. Dewlet divê gavkî spehî bavjê. Spehî bavjê bariş bêxin neqeba xwe dan. Nehê bariş nekene neqeba xwe dan. Bed du sale dibêje bariş bariş. Ti barişê nabînim Xwedê. Abdullah Öcalan jî Xwedê berdin başer wextê bernedê jî destê we dan çi zanin. Xwedê me divê berde. Tifaq illah tifaq. Wextê Kurd hemî tifaqa nebe yek Xwedê tiştin piyasê de nî. Devlet çi dike? Devlet Xwedê em nizane. Devlet hêmet ti ew devletê neyê dike. Ti gav navêtine. Wextê gavî baş bavêtine me got hey sihet xweş. Rehmel dê bavê wo. Ew insanê barişê bixwaze kî bê? Rehmel dê bavê wî. Ev mesele me sal ke du sala ev barişê ha ne barişa heqîqî ye ne hemanê kirine. Ne ne PKK tê kuştin ne Qurucî tê kuştin ne sivîl têne kuştin bi xwe ji vê xweştir. De niko tiştî bikê re ben. Wextê behtano ketino qarşî hevdo ew dewlet ketino qarşî hevdo belkû tiştî bikêno. Ê ew ê hundirî de re be nîvê behrê de û dewlet jî bijê bariş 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 û dem ti barişê nabîne. Bariş xweş e. Wallah bariş xweş e. Me navê însan bêne kuştin, bêne kevin hefsa de binê va hefsa tijî însan biya. Bariş xweş e wallah wextê Xwedê Teala barişê ew însan barişê çêkin. Wallah me dibê. Vê gavê wisa bavêjê bi tînê va siyasiye datin berdê ji hepsa berdê. Divê serokê Apore jî divê rêkî vekin. Yani tiştê halê güvenca me bi vê dewletê ne ye. Tînê va siyasiye hemî bêne berdan. Divê tiştê dilxwazê va Kurda tiştên bêne gavin bêne avêtin. Zimanê wa, kültûra wa her tiştê wa divê bêne qebûlkirin. Ê vana qebûl nabin. Ê çê nabin. Lazim e derkeve ji wê zindanê. Yanî nemîne zindanê de. Divê dewlet ademê na bavêjê, ademê welê sexlem, taze em baweriya me çi bê. Baweriya me çê nabe. 50 car em wisa hatine xapandin. Barış dünyada en istenilen şey ben Kürt değilim. Ama barışı Kürtlerden daha fazla istiyorum. Barış eğer olursa Türkiye'de biz kardeşiz. Biz İslam bir ülkedeyiz. Bizim aramızda ne var? Olmayacak şey. Türkü de, Alevi de, Nazı da, her şeyi. Hiç kimse demesin ben ayrı bir şekildeyim. Bizim bar, barış yapılması dünyada en iyi olacak şeydir. Barış. Türkiye'de olursa samanlık seyran olur. Barış imzalanmazsa Türkiye zaten ayakta duramaz. Neden? Kendi insanlarımız birbirlerini öldürüyor. Bizim halkımız yok oluyor. Allah bizim halkımızın o annelerin ciğerinin yanması hem asker hem öbürleri de. Onların annelerin hakkını Allah kim böyle yapıyorsa, kim bu adaletsizliği Türkiye'de yapıyorsa Allah onların çocuklarından çıkarsın. Annelerinin de ciğeri öyle yansın. Evet, cezaevindeki olan adaletsizlik hiçbir yerde yok. Ben iki mahkum annesiyim. Çocuklarımdan bile ben biliyorum cezaevinde neler oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na gösterilecekse de adaletli olun. Eğer barış yapılacaksa onu da özgür bıraksınlar artık. Daha fazla can yanmasın. Boşowi hemû hêdî ev esker û ev insan û ev heval û filan neyên kuştin û neyên şehîdkirin û neyên hêdîkirin zehf boş e ev tişte. Ev girtî hemî berdin boş e. Keyfa me xweş e berdin. Ew yên dîn ew hevalên wan hemiya berdin. Barışî çêbe, qetl û qîmat çênebe, hêdî insan neyê kuştin, ne şwî milî ne şwî milî neyê kuştin. Hemî bibin qerdeş, bira, birayê hev, pismamê hev, mirovê hev. Çiqa pir xweş e û rind e. Ê Xwedê dewlet gava bavêje berde, bila girtiya berde û bila pişkî ew jî govkî bavêje ne milî ew dî dem partî gava tavêje ew govkî natavêje, bila ew jî gava bavêje. Hê dewletê tiştî nedaye. Ayçe bi hêdî ne şer bibe ne hev aciz bibe kîna baş hev tune be hêdî qewxa nebe mila neyê kuştin neyê girtin neyê hêdî kirin her kes xwe re bişixule ekmek dawesî zehf baş e tiştê rind e baş e. Barış tiştekî xweş e gereke her kes ser bisekine. Gereke mirov xwe hildê mirov bêje ve em hene hûn nikarin me yok bikin. Em ê bibin doktor jî, em ê bibin mielim jî, em ê bibin profesor jî, em ê bibin çiqa tişt jî. Em ê bibin avûqat jî, em ê rojek bê em ê biçin bibine savcî jî. Em ê savunma Kurda jî kin, ê Tirka jî kin. Îro savciyê Tirka savunma Tirka tenê dikin ya Kurda nakin. Deqa saniya savunma Kurda bê kirin tişt ser masê we bêne avêtin. Rastî tinîne. Gereke her kes bê tirs. Tirs tune bê yanî. Gava ku tirs tune bê, bêjê ve ez heme, ez ser nasnama xwe heme. Tu nika nasnama min yok bikî. Yanî gerek e her kes ser vê dawiyê bisekine û vê pêvajoyê pêş ve bibin û her kesek jî ti kes netirsihê û Xwedê em Kurd dane, em ê Kurd jî bimirin. Yanî azadiya serokatiyê ji xwe zeh girîng e. Rojekî zû ne direng serokatî bê berda. Rast e eva du sal e ev pêvajoya dayî destpêkirin ema pêvajo bi yek alî çawa em guhê xwe dine heta niha jî bi yek alî dimeşe. Yek alî dimeşe. Vêga geleke ji bo vê pêvajoya eyn hindek bi heftiyê carekê bi serokatiyê re hevdîtin bikana. Niha du meha carekê pê re hevdîtinê bikin Ev mo vêrê nikabe aşîtî. Gelek pêşa serokatiyê were vekirin, serokatiyê çawe destê xwe dirêjî aşîtiyê kiriye, gelek her kes destê xwe bêxe bin kevir de ji bo vê aşîtiyê hane. Eman vêca ev şerê hane gelek em bidin sekinandin, eva çend mehe şehîd çênabin, tabût ser me de nayê, em pê keyfxweş in. Lê eman pir giran dimeşe. Pir giran dimeşe gelek hinekî Baxçelî digot gelek pênc saet beriya salekê digot pênc sanî jî digot wextê me nemaye. Va mixabin eva salke jî hê eynî cî xwe sekinîne. Mana ki pênc saniye wextê we nemaye çima û salekê wiha dirêj dikin. Gelek ev neyê dirêjkirin. Gelek her kes li vê tişta hanê xweyî derkeve destê xwe bixe bin kevirkî de bin kevir de ti kes îro Ji barişê zerar nabîne. Ema dema ew welatê şer çê dibe, tilmirî her kes zerarê dibîne, her kes îro perîşan dibe, koçber dibe. Eman ev şerê hanê gelê Kurd hemî vê dixwaze, bila gelê Tirk jî dixwaze. Ema ev îqtidar gelek ew jî hinekî guhê xwe bide gela. Îro ka ecêba daxwaz nava gel diger ka ecêba daxwaziya vî gelî çi ye? Bila ew jî kuya xwe bidin gela, bila ew jî vê pêvajoya hanê bila nexetimînin, bila bila bibin sêlî û rehetî û her kes bila ji xwe re rehetî azad bijî bijî. Bila vê vê pakêt hatiye meclisê hatiye û hatiye bila ew pakêt jî ve ka çi tê de ye her kes bibîne. Ê îro nihoka ti kes nizane çi tê de ye, ti kes nizane ka wê çi be. Her kes dixwaze aşîtiyê û biratiyê wekheviyê ti kes jê adiz nabe. Eva çek çek hatin danîn, çek hatin şewitandin, ji Bakur ve kişiyan. Îro tişta medya dibêje. Ê vêga nihoka gelek ew jî bê anegorê tev bigerin û pêşiya vê ew were vekirin her kes destê xwe dirêj bê aştiyê ke em vê dixwazin tiştekî din zêde lê zêde wek vê tune. Ê wela min pêşiya her tiştî ji xwe em aşîtiyê, biratiyê dixwazin. Ev e çend sal e serok zîndanê de ye. Ev pêvajo jî mesela serok me sîleh fes kir ev e du sal e. Ev çi du sal e? Dewletê ti gav jî neavêtiye. Ne hefsçiyê me berdan, mesela ne serokê me berdan, ne têlin evokatî wî herine balê. Em dixwazin mesela ew dewlet jî gavkî bavêjê. Em aşîtiyê dixwazin, em dixwazin serî de serokê me berdin, hefsçiyê me berdin. Hemû tê de yextiyar bûne, nexweş in. Ne têlin herin xestekî, doxtorkî, ne mesela wat berdin. Em yanî em dixwazin dewlet jî gavkî bavêjê. Me çek sekinandiye û me ew kiriye ama wa ti gav navêtine mesela. Em jî aşîtî dixwazin. Aşîtiyê me ewilkî serokatiya xwe divê, serokê me berdin. Em jî azadiya serokê xwe dixwazin. Ji xwe serokatî çi bijî em jî her tim pey wî ne. Pey şehîdê xwe ne, em pey serokê xwe ne. Silav û rêz.